Ka pevarugen bro, also ezel de argiek, su an ol broioù hag a zo o sourcial ben ar fin deus an in, pegur pa chinch an in e o fall evit an ol broioù, setu an ol broioù a zo ezel deus argiek, a neuze eo ar broioù, ar penou ar broioù hag ar c'houlenn digant skiantourien, ober rentaou kont, evit displegadeo neuze petra eo stad an traoù a petra ar c'hellan ober. Neuze argiek eo ar broioù, goulenn a reont digant skiantourien ober rentaou kont, hag bep eiz bloat an pedant, eve ar skiantourien o skriva rentaou kont, o un band rentaou kont, evit displega d'ar politikourien petra eo stad an in hag petra a zeustu ober. Neuze a ze bezeus mont a ra dre mareadou egize tampedam eiz bloa, setu a ze oa c'hwervet kelriat, neus kroget e daouvil pamzek a gechuet e mizebrel ar blaman, gant an dra divezaz o de termerz. Hag barz tout a rentaou kont se, neuze memeus labouret var unan, an ini a zo kelriet e ruz a ze, hag eo ar stad fizikel ben ar fin deus an in, hag a renta kont se a zo de termez e mizeost un var nugen, neuze bezeus trizek chapitre, trizek tamm, bezeus un atlas ive, ezeus moen sellet kartenou, en doare interaktif a ze war ar web. Hag evit ober renta kont egize, eve bodet tud niverus, ni oa daouc'han pevar a tregont skiantour, se pam a triugen bro, ol o labourat assemblez, hag o neus lennet pevarzek mil penat skiantel, evit gwelet petra, evit ben ar fin ober penaos un diveraden, pe ur studiaden aneo hag evit klask lavaret an traoù respont ben ar fin da goulennoù ar politikourien e keñver an in. Setu beze relit goulenn dig an in ive traoù divar ben penaos e yandro, penaos eo begret a labourse, a ze ma on ket o vont da labourat penaos eo begret a labour e ma on o vont da reedisorou, met moen zo goze al divar ben an trae, ive ma zor dedenet. Neuze, an drae zo ar pez a lavar